Shalom. Tapararima roha dohot pikirata lo marminggu martang yang mahita di bagasan roha tebe. Amin. Tapuji matuhata maride maita sian bukwede nomor 14 ayat sada saharo di ayat 3. Hite guarni de bata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhan na pinangilo ni roham. Pasahat madalan mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana patuehon. Pahoho maroham marupun Jehovah, jala ibana paima-ima. Sai marhapo satu Jehovah maho, jala ulawo nadinggan. Ai holom dorohani Jehovah midauhum, jala dang tagamun tadikonna, akan naniasiana. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan dewata, pargugu naso hatulusan, sailehon jala patubu madihami haporsiaw na sitong, tabay mahaporsyaw nami ganupari, asal togu, lehon madihami holong ni rohana so marpangasi, asa holong rohanami diho, doho didongan nami jolma, leho dihami pakirimon na mangulu, asa markas ni roha kami mampain lobo ni roha kami. Sayului mampangilo nami, alanya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimaita sian buku ini nomor 657 ayat 1 sampai ayat 2.
pati ni debata di Miguta Sadarion imana tersurat sian sada Petrus tolu ayat 12. Aitu akaparohana tigor do matani Tuhan. Jala tu akapangiduan nasida do pinggolna. Alai bohini Tuhan ido aloniaka sibahen najat. Ido sahat ni pati ni debata atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon nahombar tu pati nai. Hale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahombar tu pati mi. Amin. Mari di maita sian buku di nomor 167 ayat 1 sampai ayat 2. Tatopotima dosata tuadupani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Ujo hami do kuarmu nabadiai. Alai na tergugut hami marningut dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanai tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi roham di hami. Sai patok tong ma di hami roha hamuliateo tuho. O to di perbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata. Ama anak doho todi parbadia. Amin.
tabegema hatabaga-baga taringo tu hasesani dosata. Satokid dohu tadikon ho, alai papunguhok kudo maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiakku ho. Ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede maita sian buku ede nomor 232 ayat sada taba 4. Tajahama hatani debata turpu epistel di hari Minggu pawaluhon dung Trinitatisom imana tersurat sian Heber 10 sada ayat 8 sahro di ayat 10. Hinorhon ni hapor siado bangulu si Abraham dung dijou bukas tutano si jaloonna baen tean-teananan saud do ibana bukas suadong diboto sitopoton na. Ai di paima-ima do huta na marojahan na hot na pinandean jalan na pinauli ni debata dibaheni tubuh do sian nasa sadai nang mate dohonon, nasi torop ni bintang di langit, nasa godang ni rihip di topi laut, naso dapot bilangan.
marhite-hite pandok nasida si songoni di tariason, panjalahido nasida di parsambuloan. Alaina dumenggando di halunguton nasida, ima na di banua gijangi, di baheni, dang di hailaho debata nasida, naolo do ibana goaron debata nasida, ainunga di pauli di nasida sadahuta, songonima sahatna, martuama akan atumangihon hatani debata, jalan naumpiopsa. Amin. Marede maita sian buku ede nomor 228 ayat 2 sakro di ayat 3. Taha tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia, di debata Jehovah, ido ama pargugu nasohatu dosan, natu mapalangi doho tanoon. Au porsia, di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasrei, ima na tinubuo ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang suhabuhan, ido tuhata, natumahon na berdit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua turudung ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lahudul pusiamuni debata Jehovah, amanai pargugu nasohatu dusani, disima ibana paimamula sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea, ditondi porbadia, jal adong sada huria nabadia, huria hato pani halak Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tain namando, mula mangulu sogot daging halak nong mate, doho dia ngulun nasora suda. Amin. Tadi gima pujian kur punguan ina marpelus.
Tapi kima warta jemaat najinahaon ni amang situa pohan. Horas madihita saluhna amangina. Tikting ni Huriatta 10 Agustus 2025. Na parjolo, guar ni minggutta sadarion, ima minggu pawaluhon doktrinitatis. Topik jamita, saina 00 do mata ni Jahoba tuakka na makabiari ibana. Na paduahon, danak na sorang. Di hari Sabtu tanggal 02 Agustus 2025, nunga di basa-basahot tu hatta sadadak danak boru, tu keluarga amang Joseph Luhur Sinaga, inang Ratnauli si Samosir. Registrasi KK 0415, Sian sektor Yerusalem. Hipasto dak danaki suak songoni dohot na torasna. Patoluhon berita duka. Di hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025, nunga marujung ngolu opu prindolin simatupang boru harianja. Na toras ni keluarga amang peri ruhut sitarduga sitinjak. Inang Epa Tinorma simatupang. Tutup usia 85 tahun. Tatangyakom masude keluarga na ditinggalhon asa dia puli jala di pargogo itu hatta nasida. Paupaton ruas na tamba. Mamuka minggu sadarion 10 Agustus 2025. Tajakon magabe ruas ni Huriatta ima keluarga amang Jonni Huta Soit, inang Melda Hestika Huta Barat. Dohot tolu halak yanakonna nasida. Ima Prishalom Huta Soit, Amanda Mulia Huta Soit, dohot une Janet Huta Soit. Pindah sian HKBP Merak Samarinda, Resort Merak Samarinda Kota, Distrik 27 Borneo. Alamat nasida di Korpri Jalan Bineka RT 30 Sipinggan Baru. Registrasi KK 0420, masuk tu sektor Bethesda. Tu ruas naim baru pinangidohma asa jongjong di ingananna. Mau lihat ma amanginang. B. Mamuka minggu sadarion 10 Agustus 2025. Tajakom ma gabe ruas ni Huriatta. Ima keluarga Nyonya Siringo-ringo inang Nancy Afrida Helen Siregar. Dohot sada halak yanakon nasida. Ima Rex Damian Siringo-ringo. Alamat nasida di Pondok Karya Agung Blok B A 2 nomor 32, registrasi KK 01 sada. Masuk tu sektor Yerusalem. Sai gabe ruas nama ngolu nasida di Huriatta. Tu ruas naim baru di pangidohma asa songjong di ingananna. Mungkin di gereja pagi nak kini. Sai gabe ruas nama ngoluma nasida di Huriatta. Palimahon amplop dana. Di hari Minggu sadarion 10 Agustus 2025. Di parmingguan manogot dohot arian di patupa Huriatta do papungu amplop dana tu operasional ni Huriatta. Na paunopkon kunjungan gerejawi. Di hari Minggu sadarion 10 Agustus 2025, borhat do seksi na posobulung ni Huriatta tu HKBP Merak Samarinda. Patu pahon kunjungan gerejawi di parmingguan arian pukul 10.00 wita. Imana niulahon ni ketua Dewan Koinonia amang situa Janto Pasaribu. Papituhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 12 Agustus 2025. Di sektor Galilea, maringanan di bagas ni keluarga amang Nasib Siregar, inang Ernita Maya Sari Silaban. Alamat pertanyaan di Patupama di Sopometmet. B. Di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2025 di sektor Yerusalem. Maringanan di bagas ni keluarga amang Moriristal Nainggolan, inang Hendi Diana Desiliva. Alamat BDS 2, Jalan Merak 2C, Blok C2 nomor 38.
Di pangidohom matu sude ruasian sektor Galilea dohot sektor Yerusalem asa mandohoti pertanyangani. Pawaluhon panitia tahun transformasi HKBP Balikpapan Baru 2025. A. Bajar sektor dohot parkir. Mamuka minggu sadarion 10 Agustus 2025 duk sipul parmingguon manogot dohot arian bajar dohot parkir di patupa sian sektor Bethesda. Minggu nanaing ro 17 Agustus 2025 sian sude tim sektor bajar. Iuran pembangunan gereja. Ganup keluarga asa pasahaton iuran pembangunan godangna Rp1 juta ditambah sukarela jalaboi dicicil 5 hali. Sahatu minggu sadarion nunga adong 157 kakak sian 340 kakak manang 40% naung manggarar dohot mencicil. C. Pertandingan poli. Minggu 10 Agustus 2025 grup putra final Uper Bethlehem PS Nazaret pukul 15.30 Wita. Wasit sada sian sektor Galilea, wasit 2 sektor Bethesda, lesmen sian sektor Sion. Grup putri final Uper Bethesda PS Nazaret pukul 10.45 Wita. Wasit sada sektor Bethlehem, wasit 2 sektor Galilea, lesmen sektor Sion. Di hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 grup putra semifinal lower Bethesda PS Galilea pukul 15.30 Wita. Wasit sada sektor Nazaret, wasit 2 sektor Bethlehem, lesmen sektor Sion. Grup putri semifinal lower Galilea PS Sion pukul 10.45 Wita. Wasit sada sektor Bethlehem, wasit 2 sektor Galilea, lesmen sektor Nazaret. D. Pertandingan catur. Minggu 10 Agustus 2025 Bethlehem PS Galilea. Final 2 Uper pukul 14 Wita. Wasit Sion Bethesda Nazaret. Minggu 24 Agustus 2025 Sion PS Bethesda semifinal lower pukul 14.00 Wita. Wasit Nazaret Bethlehem Galilea. E. Galadiner. Galadiner di Patupa di hari Kamis 4 September 2025 di Nusantara Ballroom Hotel Max One mulai pukul 10.00 Wita dengan harga tiket VIP Rp3 juta untuk 8 orang free dinner. Reguler Rp250.000 atau kursi atau free dinner. F. Kupon door prize. Sada buku marisi 10 kupon argana 100.000. Turuas ni Huriata narade mangeleon hadiah door prize boima menghubungi panitia manang admin ni Huriata. G. Ibadah Minggu 17 Agustus 2025. Di hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025 holas sahali parminggondo di Patupa di Huriata. Masuk pukul sia Wita duk sipul parminggon laus diuduti dohot perayaan 17 Agustus. Sinosohon matu sude ruas ni Huriata asa membuat pakaian gatinabe. Jadwal kegiatan 17 Agustus terlampir. H. Pasionso dohot merangkai bunga terlampir. I. Duk sipul tiktingon pinasahat matiki tu panitia laho mensosialisasikan kegiatan 17 Agustus dohot gala dinner. Pasiahon ibadah Komisi Parupuan PGI. Di hari Kamis tanggal 14 Agustus 2025 di Patupado ibadah Komisi Perempuan PGI Balikpapan. Maringanan di GKRI Joshua. Masuk pukul 10.00 Wita. Utusan sian gerejata ina Kamis. Napasa puluhon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas ni Huriata pasahatkon selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru. Nama kalaskon di Bagasas Saminggion
mulai tanggal 10 Agustus sahat tu tanggal 16 Agustus 2025. Hata ni debatana mandok asa dina saluhut hamu mamora tu nasahabasaon. Nama korhon hamuliatehut tu debata. Marhite sian hami ay nada asal dipatuk ulaon guguanon hahurangan ni akka nabadiai. Nasumurong doi uhut ala nahuma hamaulateon ni natorop tu debata. Manang tersurat di 2 Korintus sia ayat 10 sada 1 ayat 12. Pasal 10 sadahon kompen pembinaan pangula nagok dohot rapat pendeta distrik data ulang ruas bibel dohot bukuende warta keuangan huria warta keuangan panitia transformasi warta keuangan panitia pembangunan warta keuangan tim diakonia iuran diakonia poti parasian kerapihan persembahan syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru Boy mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru dohot sektor. Manang lin database HKBP Balikpapan Baru. Songonima tikting ni huriatta di bagasan minggon di pasu-pasu tuhatta ma hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Shalom. Horas. Jadi naupar sangapi hami amang pendeta Gustavo Tagawal, naupar sangapi hami inang Bibil Pro, naupar sangapi hami amang inang Parhala Duni Huriata, naupar sangapi hami amang inang salhutna ruas ni Huriata HKBP Balikpapan Baru. Song-song ni manang adik-adik nami sian na poso nang remaja na huhaholongi hami. Di son jongjok kami amanginang songon perwakilan ni ima panitia transformasi songon nang pasahaton sosialisasi taringot kegiatan 17 Agustus nalau si pa atau pauta di minggu naro. Ale parjulu tadok mamoliate tu amat tapar dengan bahasa ala tong-tong do dilian tuita kesehatan ni daging tarlumubi mah kesehatan ni pertutian uben nabu hita marpungu apalagi bagasat tikyon ima narapak mamuji dohot pasangat pon goar ni tuhata di bagasan sadarion. Jadi kegiatan 17 Agustus sian panitia tahun transformasi 2025 sebagai bagian bahwa kita ikut memeriahkan dan merayakan hari peringatan hari kemerdekaan Indonesia 17 Agustus tahun 2026. Jadi dipatu pado piga-piga kegiatan di Huriat tahun. Perjulu songon neng pasaha nakin di ting-ting ta ala ketepatan hari peringatan 17 Agustus hari Minggu. Jadi di Patu Pahuriat tado permingguan holas sahali imanakin masuk jam sia mahita. Napa dua hon habis permingguan di Patu Pado songon kegiatan lomba dari berbagai kategorial. Baru muse di Padu Papanutia do undian door prize ima 3 hali undi dungi di Patu Pado tong muse kantin dohot bazar selama kegiatan perayaan 17 Agustus berlangsung. Next. Kegiatan lomba dimulai pada jam 12 wita sampai dengan selesai habis per minggu ta. Namang ihut
ala sahali parmingguot dohita jala iuduti dohot kegiatan perlombaan, jadi dihimbau tu sudah hita amanginang song-songnya nang dotak kadongan remaja nang naposo asa tabuam ma pakaian ganti sian jabut tabe unang pola be hita mula tu jabuta ala langsung dohita melaksanakan perayaan dalam beberapa perlombaan. Sehubungan dengan kegiatan ini, asa unang mengganggu tuhita saluhuna dalam melaksanakan kegiatan lomba. Jadi anon diarahot do tuhita asa boima parkir hita di gijang ni gerejaon di depan Indomaret dohot di sisi kiri gereja imana di dalanna di samping di gereja ton untuk mobil. Jadi molo tuak motor boy ma parkir di samping ni sopo met dohot lahan kosong na adong di dekat tower na di gijang ni gereja ton. Unang pola menggangguan non. Alana fokus ni perlombaan diadakan di depan gereja dohot lapangan poli na darong di torun ni gereja ton. Ya, next multimedia. Ya, atar songonoma lomba-lomba na dipatupan ni Huriata marhite-hite panitia transformasi ima songon tu kategorial remaja dipatupan lomba tarik tambang, lomba per grup atau per tim. Remaja dibagi menjadi 4 tim, masing-masing berisikan 10 orang. Estimasi 40 orang masuk. Adu kekuatan antar tim, jadi dalam lomba tarik tambang ini ada 3 juaranya, juara 1, juara 2, juara 3. Nah mengihuk muse masih dalam kategori remaja ima lomba estafet air. Lomba diadakan per grup atau per tim, remaja dibagi menjadi 5 tim. Masing-masing tim berisikan 8 orang, estimasi 40 orang. Setiap anggota tim harus mengoper dari air dari orang ke-8 sampai orang ke-1 menggunakan gayung yang dioper melalui atas kepala. Tongdo juara nape adong tolu si buat tota ima juara sada, juara 2 do juara tolu. Next, multimedia. Kategori naposo. Jadi nakin remaja kalau dua perlombado. Songoni manang tong kategorial naposo. Jenis lombanya memasukkan sedotan ke dalam botol. Lomba diadakan per grup atau per tim. Naposo dibagi menjadi 5 tim. Masing-masing tim berisikan 4 orang. Estimasi ada 20 orang. Setiap tim harus mengantarkan dan memasukkan sedotan ke dalam botol menggunakan bibir bagian atas. Tongdo juara nabe adong do tolu si buat tota juara sada, juara 2 do juara tolu. Namang ihut menggigit koin dari pepaya. Lomba tetap diadakan per grup atau per tim. Naposo dibagi menjadi 5 tim. Masing-masing tim berisikan 4 orang, estimasi jumlah orang 20. Setiap anggota tim harus menggigit koin dari buah pepaya yang sudah ditancapkan dan dimasukkan ke dalam wadah. Total juara tong si buah tota 5 tolu, juara sada, juara 2 do, juara tolu. Namang ihut? Iya. Lomba untuk kategorial ama dohot ina. Lomba naparjolo lomba makan roti, lomba per sektor. Jadi per sektor mengirimkan 10 perwakilan, 5 ama, 5 ina. Masing-masing tim berbaris dan setiap anggota tim harus bergantian menghabiskan roti yang disediakan. Dan yang tercepat adalah pemenangnya. Jadi kira estafet memang alai estafet mangalang. Dia tersongoni ma amanginang tetak ma juarana adong onom tolu ma juara tu ina tolu manang tuama. Namang ihut
lomba per sektor joget balon. Lomba per sektor mengirimkan 4 perwakilan, 2 ama 2 ina. Setiap tim harus berjoget dan mempertahankan balon yang dijepit di jidat masing-masing selama musik bermain. Total juara tetap tolu si buat tota. Iya, nah terakhir mungkin untuk kategori lomba ema tulansia. Tebak gerakan. Yaitu aka na dua-dua nami ya aka opung. Lomba diadakan per grup. Anggota lansia dibagi menjadi 4 tim. Masing-masing berisikan 4 orang, estimasi 16 orang. Masing-masing anggota tim akan berbaris dan harus menebak kata dari gerakan yang diperagakan oleh anggota timnya. Ya kita juga ambil 3 juara. Nah mengikut lari balon. Lomba per individu. Masing-masing individu akan berlari menuju garis finish dengan beberapa balon dijepit di kedua lengan dan kakinya. Yang tercepat dan balon tidak pecah adalah juaranya. Tetak manon sian lansia tabuat tong tolu juara nak. Next. Iya, undian door prize songon na ibasa tamenakin di dalam perayaan 17-an ya, untuk memeriahkan kegiatan kita di Patupa door prize anon tapatupa madisi tolu hali macabut sahali macabut boy manon molo antara 15 do 10 do 15 kupon. Jadi pemenang dinilai sah apabila mampu menunjukkan bukti fisik bukan foto ya. Jadi di hita saluhuna amanginang akan manuhor kupon asa ibu boy man no sude isi don non di patu papanitia songon kotak tempat kupon setelah dirobek ala isi don non ribak konon baru tabuam masada di panitia masada asa diundi. Panitia masih membuka donasi hadiah door prize. Jadi ada orang so sampai tanggal 15 non siap panitia radio PHMI song majalo aka door prize akan menubang teh aka na tarujar rohana naing mangaliat tuhuriata marhite-hite hadiah ni pertandingan kegiatan lomba dan dipati panitia transformasi radio PHMI amanginang majalo asa lam tugodang na hadiah na lao si bagi honota. Next, habis. Jadi sahalinaya manginang songon sosialisasi na buhay patolohason nami itu hita salu na pangiduan nami asa tengok bema songon naung ditekakon nakin nasaro bema hita di sahali parmingguan jalata buah bema ka pakyagat tita di haradeon ni rohata dina memeriahkan kegiatan 17 Agustus na di Patupani Huriata marhite-hite panitia transformasi di pasahat tami mauliate tuhita salhuna. Shalom. Tabigema pujian kur punguan ina Kamis.
Marede mahita sian buku ede nomor 806 ayat sada sa rodi ayat tulu uhut papunguhon pilihan.
tangyang mahita, dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti roha do pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madita salutna. Barita nauli dihita di minggu ta sadarion, ima nanene siyan buku pesalmen, pesalmen bidu tulu ayat 12 saha rodi ayat 22. Tabuka ma buku Bibel ta manginang, asa tajahama turpukon marsika soring. Pesalmen bidu tulu ayat 12 satu 22. Soso-soso marhanalopon Jahoba, martua ma bangso na mardebatahon Jahoba, bangso na pinilit na lao ainon na. Manatap-natap do ibana siyan ujahan ni habang sana, dopak sudi pangisi ni tanoon. Dada hinadia ni paranganan pamonakon raja, dada hinatibul di gogo paluahon nabigu. Idama senol-noldo mata ni Jahoba, tuaka na makiabiari bana, akan na makalunguton asini rohana. Saya dihalunguton rohanami do Jahoba, ibana do panupahi dohod lobu-lobu nami. Saya pasonggok ma asini roham tuhami ali Jahoba, hobartu pakalungutonon nami diho ima saatna. Urian itu hata sudedo halak makalomohon asa taruli dingolu na martua. Semua orang mengharapkan hidup yang berbahagia. Molo halak Batak tada ni halak na martua, ima molo taruli do imana di hamoraon hagabion do asangapon. Ini kadang konsep secara duniawi. Mamora madiarta, godak kepengna, mar hektar-hektar tanona, godang aka kontrakan ni jabuna, jala godang aka depositona. Ima konsep hamoraon, marhagabion, marana 17, marboru 10, torokma 30 halak. Wah, najulum ete, nang dangadong be. Baru marhasangapon, adong pangkatna, tibu pangkatna di ulon nai. Jala songoni mah konsep ni halak Batak taringot tu halak na martua. Orang yang berbahagia ketika dia bisa menyandang predikat hamoraon, agabion, hasangapon. Hidoban na pola adong halak Batak mabain guarnia nakon manang pahupuna si martua te. Asa gabe bapak manang mama si martua mana? Manang opung mertua. Supaya dia sesuai dengan namanya. Halak na martua. Alai molotai denakin diturpukon, menarik do, taringot do konsep na martua. Didok nakin di ayat 12, martua ma bangso na mardebatahon Jahoba, bangso na pinilit na lahu ainon na, berbahagialah bangsa yang Allahnya ialah Tuhan, suku bangsa yang dipilihnya menjadi miliknya sendiri. Ya do adong sahalak peneliti sian Prancis di mana do ada survei kenapa bangsa Amerika menjadi bangsa yang maju. Di berengi mana ma lokasi nadong di Amerika sumber daya alam, bukan ini yang membuat mereka maju. Ai godang do bangsa nasing mempunyai sumber daya alam
yang sama dengan Amerika, tapi tetap belum disebut negara yang maju. Baru diteliti mana muse ima Kongres Amerika, ternyata itu juga belum. Kongres yang dimiliki oleh Amerika. Jala duk piga hali mana marminggu tu gereja, di sini ada pokna alus. Ternyata di gereja selalu disuarakan supaya hidup dalam kebenaran. Mangulu di bagasaka sitongan. Aina mangulu do nasida di bagasaka sitongan gabe negara maju nasida. Songoni nang molo adong dope di sada-sada negara yang mau melakukan korupsi, memang Mauldo. Mauldo sada negara berkembang atau disebut negara maju ketika ada orang-orang di dalamnya yang mau melakukan korupsi, manang koruptor. Hiado sahalak Perdana Menteri Cina tahun 1998 Zhu Rongji. Di doi mana do siapkan 100 peti mati untuk para koruptor. Kalau ketahuan, gunakan 99 peti mati, sisakan 1 bagi saya kalau saya ketahuan koruptor. Ternyata justru Cina, negara komunis, tidak ada melakukan manang boy madohonon adong doang ke koruptor dai, alai sangat sedikit sekali mereka melakukan korupsi. Itulah kalau kita lihat, padahal mereka bukan negara agama, negara komunis do Cina, tapi luar biasa bisa dikatakan tidak ada melakukan korupsi pejabat-pejabatnya. Itu benar salah satu negara hebat Cina noengon, pembangunan jembatan do segala macamnya, badang bino beda. Mereka sudah 10 tahun ke depan, bangsa-bangsa lain ketinggalan 10 tahun ke belakang. Ima alani dang adong boy dohonon koruptor di sini. Molo didok nakin martua ma bangso na mardeba tahun Jehovah, bangso na pinilit na lau ainonna, berbahagialah bangsa yang Allahnya ialah Tuhan, suku bangsa yang dipilihnya menjadi miliknya sendiri. Songo dia do ciri-ciri ni bangso na mardeba tahun Jehovah. Asa didok martua. Apa yang menjadi ciri-ciri bangsa yang betul-betul mempertuhankan Allah dalam kehidupannya? Jawabannya sederhana. Ima bangso na mangulu biar mida Jehovah. Bangsa yang hidup takut akan Tuhan. Itulah yang akan memperoleh halak namartua, berbahagia. Halak namangulu di bagasan biar mida Jehovah, orang yang selalu hidup dalam perlindungan Tuhan di dalam kehidupannya. Tuhan selalu memantau, Tuhan selalu memonitoring, Tuhan selalu memelihara hidupnya. Berarti orang yang hidup akan Tuhan, hidupnya terjamin keamanan, kedamaian, kesejahteraan, akan melimpahi hidup orang yang takut akan Tuhan. Tidak ada yang luput dari pantauan Tuhan. Semua bisa dilihatnya. Hidupan nanakin didok di esa puluh tului, manatap natap do Jehovah sin banua gijang, marnida jolma manusia sudena. Tuhan memandang dari sorga, ia melihat semua anak manusia. Adong sada gereja ortodoks di Yunani, menarik do, Ninna doda, dakya do pi batusan, barita do, na jinaha, informasi. Dikatakan di langit-langit ni gereja nai, do di samping kanan kiri, dang apala silang dibain lambang ni gereja i. Alai si malolong do, mata do dibain di gijangon, gambar mata. Di samping juga gambar mata, di sini juga gambar mata. Holan di jolo do silang, alai di gijang
gambar si malolong do. Jala terinspirasi na sida siyan ayat ni turpuk taod do. Manatap-natap do Jehovah siyan Banua Gijang. Tuhan melihat semua jemaatnya yang hadir mengikuti ibadah. Manatap-natap do. Ido filosofi nasida membuat gambar mata di atas gerejanya. Dan di samping kanan ada satu gereja ortodoks di Yunani. Jadi Tuhan memandang dari sorga, dia melihat. Dia melihat semua anak manusia. Sorga itu adalah tempat kediaman Allah. Dia memantau, menilik seluruh aktivitas manusia, ciptaannya. Jika Tuhan melihat semua ciptaannya, jika Tuhan memperhatikan aktivitas yang dilakukan oleh manusia, berarti Tuhan bersama dengan kita. Ido neng dohononna. Molo manatap-natap do Jehovah di Guluta, berarti narap do hita dohot tuhatai. Dia masih mau melihat manatap-natap. Mungkin molo didok songoni Tuhan melihat olo do tubuh suku-suku di hita. Mengapa apabila Tuhan masih melihat kita, kenapa masih ada penderitaan? Puasa ikon adong dope persoalan di ngulutaw. Ay molo manatap-natap do Jehovah tu ngulutaw. Takas nakin di turpuk tahun, sebenarnya kalau kita lihat Tuhan memandang tujuannya agar manusia itu bergantung kepada Tuhan. Molo manatap-natap do Jehovah, jadi jual maipe ikon bergantung do Tuhan di asa connect imana, asa jambung imana. Dang boy sebelah tangan. Ido banakin didok musi edia 15, ibana do majadion rohana sida sudena, dia toi do sude pabahenan nasidai. Di sini juga mau ditekankan Tuhan bukan hanya menciptakan saja, tapi dia juga memperhatikan. Dia toy memperhatikan ciptaannya. Dungi halak nama biar mida jawab nakin di soson persalaman ini do, orang yang tidak mau mengandalkan kekuatannya sendiri. Nasaulu mangasahon guguna do pabahenanna sendiri. Itu banakin didok di ayat 10 itu, pemazmur membuat analogi. Dada hinadia ni parangan pamonakor raja, dada hinadia ni gogo paluahon nabigu. Seorang raja tidak selamat oleh besarnya kuasa. Seorang pahlawan tidak tertolong oleh besarnya kekuatan. Dang ala ni kuaso, dang ala ni gogo, ala ni Tuhan itu. Baru pada ayat 17 juga dikatakan, pangalit semdonang hoda panupahi, jaladang hinatibul di guguna paluahon ibana. Kuda adalah harapan yang sia-sia untuk mencapai kemenangan yang sekalipun besar ketangkasannya tidak dapat memberi keluputan. Nabui do hoda talu, nabui do hoda madabu. Jabatan sebagai raja, kendaraan sebagai kendaraan perang yang dipakai kuda, itu adalah simbol kekuatan. Kekuatan deh, kuasa deh. Namun hal itu tidak bisa diandalkan untuk memperoleh kebahagiaan. Dang jaminan huaso dohot hamoraun mabain martua ngolu di jolma. Yang bisa menjamin manusia itu berbahagia ketika mata Tuhan tertuju kepadanya. Saya 00 mata di Jehovah tunggu lunak. Jala saya dihalunguton asini rohanai. Dialah penolong perisai dalam hidup kita, panupahi dohot lebu-lebu di bagasan ngulutang. Alani marhitisian turpukon, dia ma neng dohonon na tuhita. Na parjolo ngolu biar mida Jehovah, hidup takut akan Tuhan.
Ketika kita hidup takut akan Tuhan, maka hidup kita akan penuh dengan kebahagiaan dan sukacita. Karena Tuhan akan memberikan hikmat dan selalu menjaga, memelihara hidup kita. Banyak yang membuat kita takut dalam menjalani kehidupan ini. Maragam do, naboy petubo biar dihita. Orang sebagian kadang ada yang takut tidak dihargai. Ada mungkin kalau naposo takut tidak ada jodoh. Takut belum mempunyai keturunan. Takut belum mempunyai pahopu. Doakan asing. Ini kadang bisa menggerogoti kebahagiaan kita. Rasa ketakutan yang berlebihan. Dengan ketakutan itu kadang manusia bisa melupakan Tuhan. Gabedang dingot behwason itu hatai. Namun di sisi lain ketakutan itu juga bisa membuat manusia semakin dekat kepada Tuhan. Lam jonok imana tutu hatai. Molo tabain presentasi buasa gumodang halak namar minggu di perkotaan siana di hutan. Kenapa lebih banyak orang yang mengikuti ibadah di kota dibanding di kampung? Mau lo tambahin jo presentasi. Dia mah nama bani. Ternyata mau lo tambahin do survei, di kota lebih banyak tantangan yang dihadapi halak na porsiai sian na di hutan. Itu benda gabe gumudangan namar minggu orang yang di kota daripada yang di kampung. Ya mungkin kalau di kampung sedikit persoalan, di kota kompleks persoalan. Mungkin berbeda dora persoalan tadi son do persoalan na adong di huta dongata. Jangankan persoalan dia, olan sian tingkat kebutuhan majote, tingkat kebutuhan di hita di son datuk sarupa dah. Songon tingkat kebutuhan na di huta teh. Serba beli itu di son, so adong na dah gratis ate. Anggo di huta, ay boy dope marsalisira pai marionan. Ay jam coba boras mi, ay jam coba hepeng mi, ay boy dope di sini. Wah, 1-2 kali yang enak, petulu halihon, bah berbahaya kalau sampai demikian. Di sido. Jadi ala persoalan tingkat persoalan itu jauh lebih tinggi di kota daripada di pedesaan mana di kampung. Itu benda lebih banyak presentasi ini halak na marminggu. Bapak lagi sebagian mungkin mulu di huta, bapak lagi mah gumodang akaina teh. Ibu-ibu presentasi yang lebih banyak ke gereja daripada bapak-bapak. Anggo bapak-bapak abo dope santai nasi dah dilapo kan? Santai dope. Berarti ya tingkat kebutuhan dan tingkat persoalan masih kecil. Asugari mana dituntut oleh persoalan ini dan mungkin di mana dilapo. Contoh kan. Tapi karena itu di kota banyak beban yang mau dipikiri. Satu-satunya jalan mengalu-alu oleh tutu hatta nama. Itu mana lebih tinggi tingkat permingguan di kota daripada di huta. Jala molo didok nakin ngulu biar mida Jehovah menarik do molo ta hubukon nakin tu si Abraham doho tu si Sarah di epistel tanakin isuru imana borhat siakuta hagodangan na orkasdim manopot huta nasoiboto dope alamatna asugari hita lau joho tu Samarinda ini alamatnya agadong GPS ate gampang namai na jolo so adong GPS dan tidak ada alamat yang diberikan alai borhat mauhoninna dia pergi jalan nahu kebat Abraham pergi dari zona aman
Mamora do among nasitera di urkasdim. Alai disuruh mana bukas syatano hagodangan nai. Ini mungkin bertolak belakang dengan orang Batak dulu. Orang Batak dulu bahasa bukas syatano hagodangan syakuta. Bahasa tabi bala di hapuku sudah teh. Itu harus kita akui. Asugari mamora na tua-tuai mana ngoputa di huta. Mana mungkin kita mau mangarato maraci acit. Lebih baguslah di kampung. Kalau banyaknya uangnya, kalau banyaknya hartanya. Ala nama maraci acit do. Si panganon pe ya terbatas dibagi-bagi. Berbeda dengan Abraham. Dia sudah kaya, bapaknya kaya, tapi dia tinggalkan itu holan Allah mangului persuruan ni debata. Borhak maho tuhuta nalau si topotombo dan dia berangkat. Itulah Abraham. Hidup anda disuruh imana borhat jala olo imana gabe diliut tu imana gelar opunina Porsea. Memang yang mau dikatakan dalam hidup kita, dalam menjalani hidup ini, marilah kita jalani hidup ini, nikmatilah prosesnya dan yakinkan hati kita. Ikon pos dorohata bahwa janji Tuhan pasti selalu yang terbaik. Amin. Ikon pos dorohata, Tuhan selalu memberikan yang terbaik dalam hidup saya. Saya nadu menggan dole honon ni Jehovah tuhalak na mangulu biar mida ibana. Imana parjolo na paduahon saya nol lo mata Jehovah tuakan nama kabiar ibana. Itu nagabi topik minggu di Bagasa Tikyon. Saya menatap do Jehovah sian banua gijang. Alai sono lakin molo menatap do Jehovah boasa sifat adang margugu hita. Kenapa kadang kita lemah padahal Tuhan sudah menatap, melihat, memantau, memonitoring. Alusna ala dakta paloas debata mangatoi ngoluta. Sadar atau tanpa kita sadari, kadang kita tidak mau melibatkan Tuhan dalam hidup kita. Kadang Tuhan itu hanya kita buat sebagai tamu dalam hidup kita. Di samping tamu, Tuhan kadang kita buat sebagai peninjau. Bereng-bereng masih alai unang atoy dah. Lomoku, dia neng sulaku, alai bereng mak. Jadi kadang kita mau menyerahkan diri kepada Tuhan, holan si majujung tei do tapas sehat alai patdai tatiup. Dang hibul, tidak penuh. Jadi dak ngolo dia toy, hanya sekedar lihatlah ku Tuhan. Aleu nang atoy dah. Pabereng-bereng mau, ale lomokku diau. Ujungna gabe dang terlibat di mana di bagasan nguluta. Apai molo didok saya nol do. Dia melihat, menatap, mengarahkan pandangan kepada kita. Orang yang mau percaya kepadanya. Molo nol do batani Jehovah tu hita, jala hita pe ikon hibul ma tapasahat nguluta tutuhata. Ketika Tuhan melihat, memonitoring hidup kita, maka kita juga harus menyampaikan hidup kita kepada Tuhan dengan sepenuh hati. Amin. Ikon hibul do, ido neng dohonon di sini. Baru na patuluhom ma neng dohonon turpukon. Tahalunguton ma asini rohani Jehovah. Selalu berharap akan kasih setia Tuhan. Saya di sarihod do nguluta. Songonan ni dok syair ni parkoria te. Adora dia kamu. Gari bunga na diladangi do pidong na martong atau ngalangeti isario de batado. Iparmudu de batado. Lam hita ma soy parmudu-mudu de bata. Bunga aja Tuhan perhatikan, masa kita manusia tidak? Pidong di sario de batado, masa kita tidak? Manusia itu adalah mahkota ciptaan yang tertinggi terbaik. Pasti perhatiannya
jauh lebih besar dari ciptaan yang lain. Mahkota do, alani taha persyai ma sudi nguluta tutuhatai saya tapangasaw ma Jehovah di nguluta asa jupang ngulu na marlas ni roha. Ketika kita senantiasa bersandar kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan kebahagiaan itu yang di dalam hidup kita. Gabi halak na martua mahita, orang yang betul-betul merasakan perlindungan dari Tuhan di bagasan parnguluat tahun. Alani molopos dorohita di bagasan padongonio di bata di sima hita taruli di asini rohani tuhatai. Amin. Martang yang mahita. Moliate marohanami di Tuhan naung mamakulingi hami marhite hatam nabadiai. Diodolo kodo marhite hatam asagabi halak na martua hami. Ima marhite ngolu na biar mida Jehovah. Ajari mahami Tuhan asa toktong mangulu di bagasan biar mida Jehovah. Kiranya kami senantiasa hidup takut akan Tuhan sehingga apapun yang kami lakukan Tuhan senantiasa menyertai. Pasu-pasu kami Tuhan diragam niaka ulon nami diinganan namara kami. Horasi mahami salutna patuk akan narikot di gulu nami. Jala pakke kami gabe ulam gabe sira dok panodang dinalau manirai manodangi sudia kajol manadong dihumulia kami. Pasu-pasu na kiranon nami na met na magodang na daw na jonok siya kami horasi na sida leon di na sida haipason hapistaran do bisuk asa gabi si bolas ni roha may itong-atongan ni ganup kami keluarga. Pasu-pasu na kuriam hakabipi balik papan baruon marhite sudia kapelayanan nanang silon nami di bagasan sa mingguon paborhat mahami salutna ruas do parhalado angsa saling bergandengan tangan kami patupa kanauli na denggan di tonga-tonga ni huriam dinalau patupahon lomo ni roham kadongan nami na subiro Tuhan di bagasa minggon na dia ka ulon na di inganan na horasi na sida molotong adong na di bagasa persahiton lehom mahamalumon pasu-pasu aka ubat sipanganon sinumon sarana medis do para medis parhitian ni wasomay na boy mangalehon kesembuhan di nasida boy hamira marpungo marsaor marede mamuji hu pasangapon war munabadiai marhite parminggon nami di bagas coromon asiroham Tuhan panitia tahun transformasi na pinajongjong ni huriam gudang aka kegiatan nanaing si patopon nasida di tonga-tonga ni huriamon dongani nasida Tuhan ramoti asa marhite kegiatan nanaing patopon nasida patauhon las niroha madihami sangat ma diguarmu nabadiai mauliate ma rohanami di Tuhan omma tangiang pangiduan dohot telehele nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Marede mahita sada dua walu sekaligus papungu amplop dana tu operasional ni huriata.
nyako ma peleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut sileleo na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasatami masinelehomi tuhami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parhasea kami peleanon, pati bulho na rajaumu, itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam mutadahami godang ni sileleo mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaumo, say sau malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sa darion hanguluan siya bari, sesa madosanami songon panisanami, di dosa ni donga na mardosa tuhami, una kami togyon tu pangucunan, palua mahami siya pangago. Dame jalo muma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhoma damena tutodim. Amin.
ininya gimana? Bali ko sa udah pamangkin yung ipasilingan. Nga udah naksongkan. Ini hujan. Halo, selamat melayani. Oh, tambah hebat dia. Tapi kadang kalau apa Kak merengut itu, aduh aku jadi nggak suka. Nah. Oh iya Kak? Oh, nggak apa-apa.